dimoun, donk Barbier, Atman e leres, zot pe servi le mo mouvman patriotik, zot pe apel zot le mouvman patriotik, e nou finn desid pou met enn frin a sa. O kouran de lazourne, enn miz an demer inn servi, taler mo donn zot enn kopi, redize par lavoue Ramasawmy, e se Yasin Rahamat ki finn servi sa miz an demer la pou anpes Barbier ek Bhama servi le sinbol ki zot trouve devan zot, laroz, san so lotorizasion. E dan sa miz an demer la, tou e kler, tou e explike dedan. Kouma ti ena enn parti politik, e a enn sertenn moman, Yasin Rahamat, li al anrezistre enn sinbol, e li finn permet mwa, antan ki prezidan di parti, pou servi sa sinbol la. E nou finn servi le sinbol tou sa letan la. Azordi, donk, san so otorizasion, personn pa kapav servi le sinbol. O nivo di MSM, kouma mo dir ou, MSM ti pe ofer le mouvman patriotik kat tiket, me le katriem la a et konfirme. Wi, le trwa, wi, me evidaman, nou pa ankor ofisielman finaliz le non de trwa kandida. Evidaman, mwa, mo pou, kom prezidan di parti, mo pou kandida, e donk, nou ena bann non ki nou propoze, e nou pe finalize dan lezer ki pe vini la. Mwa, mo kamarad prezidan inn explik faktielman kouma bann evennman inn pase. Donk, mo panse mo pena pou revinn lor la. Li vre ki, me par kont, li inportan ki mwa, Tania Diolle, la personn, la politisienn, explik mo swa, kifer mo kontign soutenir Alan Ganoo dan so swa. E li bien inportan. E mo panse, zot kone, kan sa inn arive, donk mo ti soulaze, li vre, kan kamarad Alan inn anonse ki li pe al avek MSM. Mo ti soulaze, li enn fe. Me mo pou explik zot klerman kifer. Sa fe plizier mwa, se petet pou sa ki ena sa bann akizasion mansonzer lor mwa. Ena plizier mwa, mo'nn exprim enn rezerv kant a enn kandidatir pou mwa avek le Parti Travayis. J'ai absolument rien contre le Parti Travailliste, rien contre bann manm du Parti Travailliste, rien avec la direction du Parti Travailliste, me mo pa ti pre pou desann dan enn sirkonskripsion e al defann sertenn zafer avek lekel fondamantalman mo ti kont. Mo ti asiz avek mo misie, mo ti asiz avek Alan Ganoo, nou ti pe koze, mo ti prezant zot mo eskiz, mo dir zot mo pou respekte ninport ki swa ki zot fer, me mo pa pou kandida pou Navin Ramgoolam. Mo ti fini exprim sa depi enn moman, plizier mwa. E sa, se vre. Malgre sa, sa inn kontigne. Nou pe koz plizier mwa de sela. E mo ti 100% dakor kan kamarad Alan inn al dan bann, kan ti ena bann diskision di biro politik, kan ti ena tou sa. Mo pa ti ena okenn problem, mo pa ti pe pran laparol. Parski mwa, mo ti fini fer mo swa ki mo pa ti pou kandida, mo ti pou et dan lonb. E mo ti fini pran sa stand la. Donk, sa kestion tiket sirkonskripsion pa poze avek le Parti Travayis. Li pa ti poze mem sa kestion la. E kamarad Alan kav testifie ki mo'nn dir sa. Mo'nn dir li, mo'nn dir mo misie e boukou dimoun dan mo lantouraz ti konn mo pozision kant a mwa, m'asosie pa avek le Parti Travayis, me m'asosie avek sertenn zafer ke, bon, mo pa kone si la kalomni, la demagozi, mo ti trouv difisil pou mwa, tre, tre difisil pou mwa d'aler dir ki ti oke. Mo ti fini exprim sa. Petet se pou sa ki bann manm di parti inn trouv enn lokazion pou sali mwa, fer koumadir mo enn gran Machiavel, ki mo'nn al fer enn mizansenn, tou sa. Me sa fe plizier mwa ki mo'nn exprim sa, vreman plizier mwa. E mo kav dir zot, onetman, mo'nn dir sa a la personn konserne osi, ki mo pa ti interese kandida enn moman. Mo'nn dir li. Donk, li totalman fo. Petet ki bann manm di parti, telman zot an ebilision, zot pa'nn realize. Parski li vre ki ena enn manm di parti ki ti krwar akoz mwa, li pa pe gagn tiket, alor ki mwa, mo ti pre pou pa poz kandida. Parski mo ena 15 an pou fer politik, me ena zafer mo pa kav fer. Ena zafer mo pa kav defann, ena zafer mo pa kav dir. E se par konviksion, e vreman par konviksion, ki mo pa ti dakor.